Ki tētahi pāmu i waho atu o Kaikohe, ka tūtakina ko ngā tai tangirua rāua ko ngā whakamoemiti hita. Ko te tokorua taitamāhine nei nō Ngāpuhi, ngā mata matua o tētahi hōtaka, ko tāna he whakaatu i te āhua e rere ai te reo Māori i ētahi o te reanga taitamariki. Kei a Harata Brown te roanga atu. He hoa pūmau te hōiho. Koinei te pāmu o te whānau Hita. Ko Pāpā taku hoa kake hōiho pūmau. E rere Māori ai te reo o ngā mātua tupuna. He um he tatari! Horekau he nawe engari he rawe ki te mahi tahi me tōku tuakana. I te tātai ko te mahi pai rawa ki ahau ko te tiakinga kurī. Ko te mahi nui e mahi ana māua ko tōku tuakana, ā, ko te whāngainga kurī. Koinei te terenga tuarua o Te NGs. E kite ai a Ngātai Tangirua e 15 ngā tau, rāua ko tana teina e 12 ngā tau. Ko te kaupapa o te hōtaka nei he tō māua ao. He ao mahi pāmu, he ao mahi hōiho, mahi kurī. He mea hei whakarawerawe i te tamariki, whakaako i te reo ki te tamariki, kaumātua rānei, kei a koe te tikanga. Ko ngā tuahine ngā kōtiro a te mātanga reo Māori o Te Tai Tokerau arā a Quinton Hita. Ka mutu ko ngā taonga kei a mātou, ki au nei maumau ina apongia e mātou, nē. Nō reira me tohatoha hei tautoko i ngā whānau e tūmanako ana ki te hakatupu pēnei i ā rātou anō tamariki. Hei tā Papa Q he kaupeka anō a te NGs, mai i ā rātou mahi nui hei whāngai tonu i te reo Māori ki tēnā, ki tēnā mā runga ipurangi. He ture tēnei. I roto i tēnei whānau, ina kōrero ki a Pāpā me kōrero Māori mai. E pērā kē ana taku haka pūmau i te reo ki roto i ngā tamariki nei. E kore pea e tutuki i waho, nō reira e hakapau kaha ana au i te kāinga nei anō, nē. Kāore anō koutou e rongona i te kaupapa ko te kōrero. It's cool to kōrero. I te kāinga tonu nei e kore e motu te here o aroha i waenganui i te tuakana me te teina. E aroha ana māua ki a māua anō, engari e tino mīni ana ia ki ahau i ngā wā katoa. E aroha ana koe ki tō teina? Āe, e aroha ana ahau ki taku teina i ngā wā katoa. 12 katoa ngā hōtaka ka whakairihia ki te pae Pukamata, arā, ko Māori Minute. Harata Brown, Te Karere.